Malawi Today. Tili pano High Court ya Mzuzu. Zonse izi ndi umboni wa umodzi mmene masapota pa ground mukufunira kuti zipani. Ku Mzuzu High Court kukuchitika zinthu zosiyanasiyana. Apa tikuona Lighton Mangochi ali ndi anthu azipani zosiyanasiyana zotsutsa, zipani za DPP, zipani za UTM komanso ndi ena ambiri. Nde akuti umenewu nde ndi umodzi umene mukufuna anthu masapota pa ground. Nde zambiri tikhala tikupasirani kumeneku ku Mzuzu High Court. Tatiye ndikhale limodzi kuti tione kuti kumene kuzitha bwanji. Kodi a Jappie Mhango awapasa belo kapena ayi? Tatiye ndikhale limodzi. Tili pano High Court ya Mzuzu. Zonse izi ndi umboni wa umodzi mmene masapota pa ground mukufunira kuti zipani zikagwa mavuto zotsutsa zizima chimodzi ndi ziti. Ife kwathu sikuopyezedwa, kwathu ndi kusintha zinthu, kwathu ndi umodzi, kwathu Malawi kulibe kumpoto, kulibe pakati, kulibe kumwera, yonse Malawi. Wina wake asagwiritse ntchito zina la chigawo chakwawo kuti akhale ngati wapeza mavoti. Ayi, Malawi ndi yonse. Viva Malawi! Viva! Viva Mpoto! Viva! Viva Central Region! Viva! Viva Kumwera! Viva! Ndiye umboni umene wa Malawi akufuna umodzi, osati ya ine waderera kuti ayi manyaza kugwireni. Ujeni muje masalanga.